E te iwi, he whare hou i hangaia e te iwi o Taranaki ki roto o Te Whanganui-ā-Tara me te uepū o Port Nicholson Block hei kāinga whakaruruhau mō ngā taonga tuku iho a ō rātou mātua tūpuna me ō rātou waka hoki e rua, arā, te raukura me te āniwaniwa. Nā ngā tohunga o Taranaki ngā karakia tomokanga. Nā ngā wāhine o Te Raukura i ārahi te marea ki roto o tō rātou whare taonga hou a Te Raukura. Kia kotahi mai a Taranaki, ā, ki te tomo i tō tātou whare, ā, ki te whakaatu atu ai ki te ao. 12 miriona tāra nuku atu te uara i taka mai ngā pūkoro o te Kaunihera o Pōneke, te Karauna me te Poari Kaitiaki o Port Nicholson hei whakatū i a Te Raukura. Te kaupapa o te ware nei ei tuitui i te tangata. Ana, ngā kōrero i mua, ā, i te awatea nei, i te atatū nei, i te awatea nei, kia kotahi te tū, kia kotahi te whakaaro, ana ki te kaupapa i mua i tō mātou aroa. Ko tōna tikanga ka takoto ngā taonga tawhito a te iwi hau kāinga me ō rātou waka a Te Raukura me te āniwaniwa ki konei, hei mātakitaki mā te ao. He ware waka, nō reira tōna tikanga ka haramai ēnā waka, ā, hei tōna wā pea, kia, kia mutu ngā āhuatanga i runga i ērā waka, kia aiō te, te moana nei, kia tae mai ērā waka i konei. Ko te pā pouri a ētahi i tae ā-tinana mai ki te whakatuwheratanga o Te Raukura, ko ngā waka o ngā tuakana a Ngāti Awa anake i reira ki te tautoko i te rā. Tika ana, ana, kia kotahi anō te whakaaro, ā, e pā ana ki ngā waka, kia noho mai ngā waka ki roto i tēnei ware, hei painga mō ngā iwi katoa o te ao. Tērā pea kia taurite rānō ngā whakaaro o ngā māngai o te hau kāinga, ka kitea a Te Raukura waka rāua ko Te Āniwaniwa ki konei. Joe Glenn, Te Karere.